kita melaksanakan yang namanya pernikahan adalah niat. Bagus ji niatnya menikah, Safira? Alhamdulillah. Siapapun yang ingin menikah atau sudah menikah, pakanjakiwi niata. Narekko engka jama-jama berangkat dari niat yang baik, insya Allah hasilnya pun akan baik. Tetapi narekko engka jama-jama berangkat dari niat yang salah, maka pasti masolangi capa'na pernikahanna. Nasaba engka metto iyero oroane, iyemi napubene makkunraie nasaba melomi pubene waramparanna. Mega otona, maloa dare'na, mega polladanna, karenaro ipubene. Tetapi tengngerangngi adanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siapa yang menikahi perempuan karena hartanya, siapa yang menikahi laki-laki karena hartanya, maka dia tidak akan mendapatkan kecuali kemiskinan. Jadi aja taherang, engka tau purai botting, agi-agi najama iye salah, iye nadangkangeng iye rogi, iye najama iye rogi, mage karena berangkat dari niat yang salah menikahi seorang perempuan. Karena itu, Bahardi, perbaiki niatnya ya. Engka to oroane napubene seddie makkunrai nasaba makessingngi abbatirenna makkunraie. Melomi patarakkai abbatirenna. Yang diambil ukuran menikahi seorang perempuan karena memiliki keluarga yang bagus. Tetapi tengngerangngi adanna Nabitta, makkeda nigi-nigi oroane pubene seddie makkunrai nasaba makessingngi abbatirenna. Nigi-nigi seddie makkunrai pulakkai seddie oroane nasaba abbatirennami seddie tau napubene, maka pasti naruntu'i riasengnge atunangeng. Biasa tu tau makkedani, "Upa paje yanu mallakkai, upa paje yanu mabbene." Matanre maniha abbatirenna benena, matanre maniha abbatirenna lakkainna, egana waramparanna benena, egana waramparanna lakkainna. Tetapi pakkita matattami mammulanna, makkita makkeda maupai. Tapi sitongenna tigi monro iyero riasengnge upe, Pak. Maupe ga makkunraie, Bu? Narekko icemme ulaweng, tetapi wenni-wenniwi ipeddiri. Kaga melo makkunrai koe, icemmeki ulaweng esso-esso, tetapi wenni-wenni tokki ijagguru. Maupeki ga ko makkore? Maupeki ga? Aga bettuanna, hadirin yang dimuliakan Allah? Makkeda kita melaksanakan nikah, iyanaro nakkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Lidiniha, menikahlah, menikahlah karena engkau mencintai seorang perempuan karena agamanya."